Malawi Today. Masana bwino aliru la mulungu ndipo ni nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndi ine Romeo Umali. Munkhani yathu yoyamba, msonkhano wa nambala 7 wa mabungwe a African Union ndi European Union umene pa Chingerezi akutcha AU-EU Summit uyamba mawa mu mzinda wa Luanda mdziko la Angola. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Jane Ansah ndiye mwe akuyimirira dziko lino ku msonkhanowu. Simeon Boyce wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Pofika ku hotela yomwe akupumira wachiwiri kwa president wa dziko linoyu analandiridwa ndi nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena Dr. George Chaponda, mlembi wamkulu ku ndunawu Dr. Blight Moland, kazembe wa dziko la Malawi ku Angola Mai Margaret Kamoto mwa ena. President wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika watuma wachiwiri wake Justice Dr. Jane Ansah kuti atsogolere nthumwi za dziko la Malawi ku msonkhanowu omwe ndi wa masiku atatu ndipo uchitika mu mzinda wa Luanda omwe ndi likulu la dziko la Angola kuyambira mawa pa 24 mpaka pa 26 Novemba chaka chino. Msonkhanowu dziko la Malawi lichita zokambirana ndi akazembe a maiko osiyanasiyana ku magawo a ntchito za chitukuko monga za malonda, za migodi, za mphamvu komanso zomangamanga. Kuchokera ku Luanda mdziko la Angola ndine Simeon Boyce. Akuluakulu a boma a maiko a mu Africa komanso abungwe la European Union akhala kukumana ndi kukambirana mavuto amene akukhudza chigawo cha Africa. Nayonso Simeon Boyce ni nkhani. Ndi kuno ku Luanda komwe ndi kulikulu kwa dziko la Angola komwe wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Justice Dr. Jane Ansah AC retired pamodzi ndi nthumwi zina zochokera ku Malawi akhale ndi msonkhano ndi atsogoleri a mabungwe a AU komanso EU. Zokonzekera za msonkhanowu zili mchimake kumalo komwe kuchitikire msonkhano kochedwa Presidential Protocol Hall. Msonkhano umenewu ndofunikira kwambiri chifukwa nthumwi zikhala zikuwunikira zomwe zakwanisa kuchita makamaka kudzera mu ndondomeko yochedwa 2030 Joint Vision yomwe anayigwirizana ku msonkhano wina ngati omwewu omwe unachitikira ku Brussels mdziko la Belgium mchaka cha 2022. Magawo ena ofunikira kwambiri omwe akambirane ku msonkhano umenewu ndokhudza anthu amene amachoka dziko lina kupita kukhala dziko lina, zamtendere, kuthana ndi mavuto azanyengo, kuonetsetsa kuti maiko akukhala ndi chakudya chokwanira ndi zina zambiri. Komanso dziko la Malawi kudzera mwa wachiwiri wake Dr. Jane Ansah akhala ndi mwayi okambirana ndi maiko ena kuphatikizapo dziko la Angola kumwe kuno kumachokera mafuta a galimoto. Za mavuto osiyanasiyana omwe dziko la Malawi likumana nawo monga kusowa kwa mafuta a galimoto, kusowa kwa ndalama zakunja, kusowa kwa mankhwala ndi zina zofunikira akhala kupeza mwayi okambirana ndi maikowa kuti athe kupeza thandizo. Mgwirizano wa mabungwe a EU ndi AU ndofunikira kwambiri pofuna kukweza chitukuko cha mabungwe awiriwa. Tili ndi chiyembekezo kuti msonkhano umenewu sungokhala msonkhano wamba koma chikhala chiyambi chakubweretsa kusintha pakati pa anthu okhala mabungwe awiriwa. Kuchokera kuno ku Luanda ku Angola, dzina langa ndine Simeon Boyce. Wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana watsimikizira anthu a maboma achikwawa ndi nsanje kuti boma likwaniritsa malonjezo amene linapereka kwa anthuwa. Achihana amayankhula izi pamapeto pa msonkhano othokoza anthu amene zipani za DPP ndi ya Ford zinachititsa pa sitolo za mchalo mboma la Chikwawa. Chisomo Break wafika ndi zambiri mu ripoti ili. Anthu opitirira 280,000 ochokera maboma achikwawa ndi nsanje ndomwe anasankha mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika pa chisankho cha pa 16 Septemba. Chikhulupiriro komanso kulimba mtima komwe anthuwa anasonyeza kwa mtsogoleriyu ndi zomwe zachititsa kuti wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana atsogolere otsatira zipani za DPP ndi a Ford kufika kuno ku mchalo Chikwawa ndi kuzathokoza kunena kuti zikomo. Choyamba ni kuthokoza chifukwa cha mmene anthu anativotera kuno. Mudziwa kuti kuna anthu ambiri anavotera Professor Arthur Peter Mutharika, the Blue Alliance,
DPP ndi afford, so ndinabwera kuno kuzajoina azinzanga Minister Finance komanso team yonse ya DPP ndi afford kuti tizathokozere limodzi anthu. Poyankhula kwa anthuwa achihana anati pamene boma likuyesetsa kuthana ndi mavuto achakudya, mafuta a galimoto, kusowa kwa ndalama zakunja komanso fetereza, motsogozedwa ndi mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika, boma lionetsetsa kuti likwaniritse zitukuko zomwe linalonjeza kwa anthu akuchigwa cha mtsinje wa Shire. Zitukukozi ndi monga misewu ya Jeratu Chapananga ndi Thabwa Fatima. Pakali pano boma lagula chimanga kuchoka ku Zambia, komanso pagulidwa chimanga cha loko chomwe chimanga chithandize kuti pokwana January, February, March anthu asafe ndi njala. Masomphenya amene ndi a Professor Arthur Peter Mutharika kuti kutsogolo kuno kulowa Shire chifukwa amakapangisa congestion ku Queens, afunika akhale chipata chawo cha modern chomwe chikhozoma athandiza chifukwa ma distance amapangisa anthu kuti ambiri afere mjira. Ndipo mawu ake mtsogoleri wa chipani cha DPP ku chigawo chakumwera a Joseph Mwanamvekha anati boma likuchita chotheka pofuna kuthana ndi mavuto ankhaninkhani omwe linawapedza posatira kusakaza chuma komwe kudachitika mu ulamuliro wapitawu. Anthu ovala makaka azipani za DPP ndi afford komanso ena ongokonda ulamuliro wa President Professor Arthur Peter Mutharika anakhamukira ku msonkhanowu kusonyeza chikhulupiriro mwa utsogoleri wa masomphenya wa President Professor Arthur Peter Mutharika. Chisomo Break, MBC, Chikwawa. Nthawi yakwana tsopano kuti bungwe loona za mphamvu la MERA lidzigwira ntchito mopanda kuwuzidwa zochita pofuna kuonetsetsa kuti mafuta a galimoto komanso magetsi adzipezeka mosavuta. Mlembi mu nduna wa zachilengedwe za magetsi ndi migodi, Engineer Emmanuel Matapa, wanena izi potsekera ntchito yokweza ntchito za magetsi imene EU ndi MERA amagwirira limodzi. Zambiri mu ripoti ili. Engineer Matapa atsindika kudzipereka kwa boma kuti mafuta a galimoto adzipezeka mosavuta. Apa apempha kuti zomwe MERA yaphunzira kudzera mu ntchito yomwe amagwira ndi bungwe la EU adzigwiritse ntchito mokomera Malawi. Bomwe tikuphunzira chonchi momwe EU akubweretsa chithandizo chonchi ndikuwathandiza kuti kutsogoloko azindikire kuti ndi bungwe lokhala palokha linakhazikitsidwa pa zifukwa kuti thandize Malawi. Ndipo wofalitsa nkhani ku bungwe la MERA Afitina Khonje ati ndizokondweretsa kuti boma ladzipereka kuti bungweli lizipanga ziganizo palokha pa za ntchito yomwe amagwira ndi EU. Ati apindula poti awonjezera ukadaulo wamene amagwirira ntchito. Iwo ati izi ndi monga kuti adzitha kuyankhulana ndi ochita nawo ntchito za malonda mowirikiza komanso azichita ziganizo zawo paokha. Takhala tichikhumbo chimenecho ndipo tinayambapo ndithu. Koma chomwe chachitika ndi project ndiyoti yawonjezera kuti pasamphamvu kuti panopa panakhazikitsidwanso ndondomeko kapena kuti communications toolkit imene ikuyimika kwambiri ponena kuti tisangolumikizana ndi anthu kapena makampani kungowaponyera mwina zikalata, komanso tizikhala ndi nthawi yayitali yoyankhula nawo anthuwo, yokhala ndi mikumano ndi anthuwo kuti zinthu zathu zizimveka bwino, komanso kuti tizitha kutenganso ziganizo kuchokera kwa anthu ndi kwa makampani. Yemwe amatsogolera ntchito ya MERA ndi bungwe la EU Antonio Cassina ati mwasina ntchitoyi yalimbikitsa ubale kuthandiza MERA kuti izichita zinthu poyera komanso kugwira mwaukadaulo mokomera Malawi. Ntchitoyi yomwe yatha tsopano inayamba mu Meyi chaka cha 2023. Mu ntchito yogwira ntchito ku MERA ndi ena amakhala ndi mwayi wopita kukaphunzira zomwe mayiko monga Italy komanso Slovakia akuchita pokweza ntchito za magetsi ndi mafuta. Austin Fukula, MBC, Lilongwe. Boma lachenjeza kuti limangali yense yemwe apezeke akuphwanya ufulu ndi kuchitira nkhanza ana ulumali mdziko muno. Wachiwiri kwa nduna mu nduna ona za chisamaliro cha anthu Martha Mzomerangwira anena izi mdera la Sub-Traditional Authority Nkwenembera ku Lilongwe pamwambo umene bungwe la Found for Nations limapereka thandizo la chipatala kwa anthu amderali pamenenso amaonekana ngati ali ndi zizindikiro za ulumali uliwonse ndi kuwapatsa thandizo. Beatrice Mwape wadza ndi ripoti. Mwazina pa chipatala choyenderachi bungweli linapereka uthenga okhudza maulumali osiyanasiyana komanso kupereka thandizo la chipatala la maso, makutu, mafizo,
kuunika makulidwe a ana komanso ngati ali ndi maulumali. Mawu ake pamwambo wachiwiri kwa nduna yoona za chisamaliro cha anthu Amartha Mzomera Ngwira ati boma ndilodzipereka kuonetsetsa kuti ana omwe ali ndi ulumali osiyanasiyana akulandira thandizo loyenera. Iwo apempha mafumu ndi adindo am'madera kuti agwirane manja pothandizira kuthana ndi nkhanza zomwe ana amaulumali osiyanasiyana amakumana nazo. Ndachenjeza kuti wina aliyense amene kapena makolo kapena amene amakhala ndi ana akhale ndi mtima woti azachita chipongwe kapena nkhanza ana aulumali amenewo lamulo lizagwira ntchito chifukwa si choyenera kuti azapanga nkhanza ana aulumali. Mawu ake mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Found for Nations lomwe linachititsa chipatalachi a Conex Kafera ati kutalikirana ndi zipatala ndi vuto lalikulu lomwe likuchititsa kuti anthu akumudzi asamafikirike ndi thandizo la chipatala. Iyo ati cholinga chawo ndikuonetsetsa kuti akufikira akuluakulu ndi anawa ndi thandizoli kuti athe kusintha umoyo wawo ndi kuteteza ufulu wawo. Ambiri amene abwera kunoko ndoti sakudziwa china chilichonse chokhudzana ndi kuti mwana wako ena alandidwe thandizo la mankhwala kapena thandizo la chipatala ndi malingana ndi vuto lake. Ndeti taona kuti kulidera ngati limene tinati tibwere kunoko tidzafotokozera anthu zokhudzana ndi ulumali komanso tidzapereke thandizo limene lolo chifukwa kunoko kuti akapeze chipatala ndi kutali ndesamakwanitsa kuwatenga anthu aja kupita nawo ku chipatala kuti akathandizike. Nde ife tinaona kuti ndikwanza nzeru kuti tabwerese kunoko chipatalacho kuti athandizike. Phungu wa derali a Kelvin Mphande wayamikira bungweli chifukwa cha thandizoli. Amphande alonjeza kuti amanga chipatala ku derali kuti achepetse mavutowa. Thandizo lapindula anthu akudera kwambiri chifukwa anthu ambiri amangokhala mwina ulumali sakudziwa kapena ulumali wawo angapita nawo kuti. So kubwera kwawo kwatithandizirabe kwambiri. Kuno kudera kwathu anthu ambiri kuti akafikire ku chipatala kutali. Nde kuti ine ngati phungu wa dera lino programu yanga yoti tamangire chipatala chachikulu kuti pakhale ma programu osiyanasiyana kuti anthu azithandizikira pafupi. Anthu akuderali akuti amayenda mtunda wautali kuti apeze thandizo la chipatala kwa Kabudula kapena kuchitedze. Bungwe la Found for Nations linayamba ntchito zake mdziko muno mchaka cha 2015 ndipo likugwira ntchito m'maboma a Mzimba, Dowa komanso Lilongwe mwa ena. Beatrice Mwape, MBC Lilongwe. Mukuona nkhanizi kuchokera kuno ku MBC 10. Popitiyani nkhanizi makolo awalangiza kuti adzaonetsetsa momwe ana akugwiritsira ntchito makina a intaneti pa lamya zawo zam'manja pofuna kupewa nkhanza zimene zimachitika pa makina a intaneti. Mkulu wa nthambi ya Computer Emergency Response Team CERT yomwe ili pansi pa bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority MACRA a Christopher Banda watsindika kuti nkhanza zimene ana ambiri akukumana nazo kamba ka makina a intaneti ati zikusokoneza miyoyo ndi maphunziro awo. Meklina Chirwa walemba ripoti ili. Nkhanza zomwe zikuchitika kwa ana kamba ka makina a intaneti ndi vuto lalikulu kuno ku Malawi. Christopher Banda, mkulu wa nthambi ya CERT pansi pa bungwe la MACRA, wati kuyankhula mawu achipongwe, kunyoza, kutumiza zithunzi zolaula ndi ena mwa mavuto omwe achuluka kwambiri. Ndi vuto lalikulu kwambiri lona kuti tilukunikire bwino kutengera kumbali zonse kuyambira pa ngati makolo kufikaso kumbali ya ku skulu kumene ana maphunzira andiso mwina ngati dziko kumaso kuti tione kuti tingagwire bwanji ntchito ndi mabunge momuno Malawi komaso ndi mabunge akunja. Island Mtambo ndi mmodzi mwa akuluakulu oyendetsa sukulu ya Katolika ya atsikana ya Marymount, ndipo anati ana amasiku ano akuonera zinthu zina zodutsa msinkhu wawo zomwe zikusokoneza maphunziro awo. Madandakulo amene timalandira kwambiri mmene ndafotokozera ndi amene oti ana amaonerera zinthu zomwe sizi za size yawo. Msinkhu wawo mmene akuonekera ndi zimene amaona ndi zosiyana kwambiri. Sam Hobby Tembo, mmodzi mwa akuluakulu ku nthambi yoona za maphunziro mchigawo chakumpoto, anati unduna nawo uli ndi ndondomeko yoteteza ana ku nkhanza za mtunduwu. Tili ndi policy imene manena kuti ana skulu asapezeke ndi foni akakhala ku skulu, especially amene ali boarding school. Ndiye akakhala kuti anawo akuphwanya lamulo
amapezeka kuti amapesedwa chilango koma amauzidwa makhala ngati lamulo akamabwera ku sukulu kuti amaphunzitsidwa kuti kunoko ngati mwabwera kuzapanga sukulu isukenera kukhala ndi foni. Kafukufuku wa mchaka cha 2019 yemwe mabungwe a MACRA ndi National Statistical Office anachita anapeza kuti ana azaka zapakati pa 9 ndi 17 amasokonezeka akaona zinthu zina pa intaneti, ndipo ana 53 pa 100 aliwonse anaonerako zinthu zolaula. Mekrina Chirwa, MBC Mzuzu. Unduna za maphunziro, sayansi komanso luso la makono wapempha amene amaliza maphunziro awo pa sukulu ya ukachenjede ya Lilongwe University of Agriculture and Natural Resources Luwana kuti akagwiritse ntchito ukadaulo komanso luso la makono popeza mayankho amavuto amene dziko lino lukumana nawo. Mlembi mu undunawo Ken Ndala anena izi pamene amapereka masatifiketi kwa ophunzira amene amaliza maphunziro awo pa sukuluyi. Zambiri mulipotili la Madalitso Mhango. Poyankhula pamwambo opereka masatifiketi kwa ophunzira omwe amaliza maphunziro awo, mlembi wamkulu mu unduna za maphunziro Ken Ndala ati kumaliza maphunziro kwa anthu oposa 1000 kuthandizira pa chitukuko cha dziko komanso kukweza chiwerengero cha anthu ogwira ntchito m'dziko muno. Ndala kenako anapempha omwe amaliza maphunzirowa kuti akagwiritse ntchito kadaulo komanso luso la makono lomwe apeza pofuna kuthana ndi ena mwa mavuto omwe dziko lino likukumana nawo. Mawa walimbikisa kuti mmene mwaphunzira chonchi asangoyang'ana pepala lokha kuti tatenga certificate ayi, koma yang'ane kuti kodi ndi mavuto anji amene angathe kuthandiza iwo. So timalimbikisa apite kunja kumene akagwira ntchito komano ndi cholinga choti apite akathandize mavuto amene tikumana nawo. Mawu ake wachiwiri kwa mkulu wa sukulu ya ukachenjede ya Luwana, Profesa Emmanuel Kaunda, apempha omwe amaliza maphunzirowa kuti akaonjezere luso lomwe apeza pofuna kupeza mwayi osiyanasiyana omwe ungathandizire kutukula miyoyo yawo kusiyana ndi kudalira kuti alembedwe ntchito. Dziko likusintha, iwonso akusintha, chilichonse chikusintha. Amene akhale successful kapena wotukuka ndiye yekhayo amene nayenso azisintha malingana ndi nyengo. Ndiye ana ambiri manja makhali lende. Iwo ngataphunzira agriculture osaziwa zoti zakumunda zimayenda bwanji. Sakhala kuti apite kumene kuli mvula akati one kuti zikuchitika chani. Angofuna zinthu zingoyenda choncho. Ndifuna kuwalimbikisa kuti iyayi degree nkuyamba chabe. Mmodzi mwa ophunzira yemwe wamaliza maphunziro a luso la makono Chimwemwe Mwatawa wati akagwiritsa ntchito luso lomwe wapeza pa maphunziro ake popanga mbewu za makono zomwe ndi zopirira kuchilala ndi cholinga chofuna kuthandizira pa ntchito yothana ndi njala m'dziko muno. Kugwiritsa ntchito upangiri umene ndaphunzirawo tikoza kukapangisa kuti even kupanga manipulate imene tilingati kusintha mbewu zija kuzipangisa kuti even kajini kenaka upangira amene timati kajini kukatenga kuchosekera mu mbewu zina zake zimene zimapirira kuchilala kuyikisa mbewu zimene sizingapirire kuchilala. Kugwiritsa ntchito njira imene ndikudziwa kuti Malawi pano pamene alili tikuzopangisa kuti tizikolola zakudya zochuluka kwambiri. Ophunzira okwana 1483 ndi omwe amaliza maphunziro awo pa sukulu ya Luwana m'magawo amaphunziro osiyanasiyana, ndipo mwa ophunzirawa ophunzira 554 ndi asungwana. Madalitso Mhango, MBC Lilongwe. Bungwe limene limang'anira sukulu zimene sizaboma la Isama lapempha sukuluzi kuti zidzilemba aphunzitsi amene ali ndi mapepala owayenereza kuphunzitsa. Mkulu wa bungweli Wycliffe Chimwendo anena izi pa msonkhano umene bungweli linachititsa ndi akuluakulu a sukulu zimene sizaboma kumwera chakummawa South West Education Division SEWED mchingerezi mu mzinda wa Blantyre. Iwo ati ndikofunika kuti sukuluzi zidzilemba aphunzitsi otsulidwa bwino ndipo oyambira ndi mapepala a diploma. Achimwendo auzanso eni sukuluzi kuti alimbikitsa aphunzitsi amene ali ndi certificate chabe kuti abwererenso ku sukulu ndipo aonetsetse kuti akuwapatsanso malipiro abwino. Udindo wathu sungopanga business komanso kuthandizira boma kuphunzitsa nzika za mdziko lino. Ndiye timafotokozera
timakhala ndi nthawi imene timapita kuboma kukafunsa komanso kulandira information imene boma likufuna kuti ife tipititse kwa masukulu athu. Ndiye tikalandira information imeneja timayitanitsa misonkhano ngati imene ndikuwafotokozera kusalipira bwino kwa masukulu ena kumapangisa aziphunzitsi kusakhazikika komanso wena amafuna kumene msipu wabiriwira. Ndiye ndimalimbikitsa masukulu athu kuti atiyeni tikonze malipiro abwino kuti aziphunzitsi athu asamatichokere chifukwa ngati sitikoza malipiro abwino vuto limene silidzatha lizikhalapobe. Ndiye timawuza njira zosiyanasiyana zimene angamachitire kuna kuti azitha kusunga aziphunzitsi nthawi yayitali chifukwa zimathandiza kuti maphunziro apamwamba apite patsogolo ngati aziphunzitsi sakuchokachoka m'masukulu mwathu. Mmodzi mwa eni sukuluzi amene anali nawo pa msonkhanowu ndi a Benjamin Kachikho. Zinthu zambiri zimene zikusintha monga za TCM za DKWAS komanso ndi ndondomeko za maphunziro zatsopano zimene zabwera zimene monga ana samakhalanso primary zaka 8 ngati kale zasintha ana zikhala chaka chimodzi ku sukulu za mnelambo yamba zaka 6 primary kenako zaka 6 zina ku secondary phatiza ndi high school zimene zoti mene aboma akuzibweretsa zifunikanso kuti ife amene timayendesa ma private school tiziziziwa tizichita monga ndondomeko ya boma akhazikitsa. Dziko lathu takhala mwina usalira mbuyo pang'ono fama ikwanza athu akunja mbuyo mosemo adali atasintha kala magwisa zimenezi. Ndikukhulupirira kuti kubwera ndondomeko imene ipereka mpata kuti ana aziphunzira maluso oyenerera azikhala nthawi ambiri ku secondary komanso maphunziro maluso oyenerera. Munkhani za masewero timu ya FCB Nyasa Big Bullets ili ni mwayi obwerera pamwamba mu ligi yayikulu ya mpira wa miyendo ya TNM pamene masanawa ikumane ndi Civil Service United pabwalo la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre. Bullets ndi yachiwiri mu ligi ni mapointi 50 pambuyo pa Mighty Wanderers imene ikutsogolera ni mapointi 52 italepherana ndi Silver Strikers dzulo pogoletsana zigoli ziwiri kwa iliyonse. Bullets inagonja ndi Civil mchigawo choyamba cha ligi mu mwezi wa Julayi mu mzinda wa Lilongwe. Masewero ena atatu amene achitike lero akhudza matimu anayi amene ali pa chiopsezo chotuluka mu ligi. Mzozo City Hammers ikumana ndi Mafco pamene Moyale Barracks iyendera Blue Eagles. Songwe United yomwe yatuluka kale mu ligi isewera ndi Dedza Dynamos imene ili pa nambala yachitatu kuchokera pansi. Ninkhani imeneyo tafika pa mapeto pa nkhani zathu.